Dumelang everybody. I just want to speak to all the mothers that I know. Whether you see this message, ntho ke ratang ho bua fela wena gore modimo wa khotso a o fe matla a o tise. Everything you kopaneng le yona bophelong, it doesn't matter hona e tough ha kae, it doesn't matter e bonala e le boima ha kae, it doesn't matter go o sala o hlokofetse ha kae, mara ke rata ho emisa ka ntho e le nngwe ke re ema o tsebe hore o bohlokwa. God created the Mother's Day for a reason. Hona le batho ba emang le wena ba re you are special. It doesn't matter ho etsatse dintho tse kae bophelong ba hao, ha o tshwenye o utlwisitse bohloko ke batho ba bakae, you are still a mother. Conquer a mother situation. O kgethuwe hore o be a mother for a reason. O kgethuwe hore o be a mother hore na o setse le bana ba hao fela o le mong, ho salang kore o tlo dula o le mme, ho sa kgathaletse maemo ke a feng, o gona o dutse bohloko ba ema o tie, modimo o tshepela maemo ao. Happy Mother's Day to you all. God bless you. I love you.